Minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku nĩwamũtũla mũtĩ mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kwa kũvũthĩĩsya ũmbano wa Africa Forward Summit ũla ũnatwaĩiwe nyũmbanĩ ya KICC, o ũndũ ũmwe na kũvũĩa nzeke ĩũlũ wa nzika kũkonĩa ndambũka ya President wa nthĩ ya France Emmanuel Macron vaa nthĩ ya Kenya. Aineena nthĩnĩ wa ndambũka yake kũũya Mavindĩnĩ kaũntĩnĩ ya Makueni ĩsesonĩ ya kũaa lĩu wa ũtethyo, Ruku nĩwaweta Gachagua ta mũndũ wĩyendete na ũtendete maendeeo. Titus Makau nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Nĩ nthĩnĩ wa ndambũka yake ya kũtongoesya ĩseso ya ũai wa lĩu ũtethyo kwĩ mwene nthĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, minista ũũ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku, vala woosa mwanya wa kũmũlũnga mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kwa kũvũthĩĩsya ũmbano wa Africa Forward wa atongoi ma nthĩ syĩ kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ya Africa, ũla ũtwaĩiwe nyũmbanĩ ya KICC. Marais wa Afrika wakiwa wamekuja hapa Nairobi kukaa chini na Rais William Ruto pamoja na rais wa kule Ufaransa kutengeneza vile Afrika itapata maendeleo zaidi. Yeye anasimama, anasema hiyo ni mipango ambayo haina sera, ati yeye ndiye mwerevu zaidi. Iko zaidi ya marais 40 ambao walikuwa wamekusanyika pale Nairobi wakipanga maneno. Yeye anasimama ati anasema marais zaidi ya 40 pale Nairobi wanapoteza wakati. Tunamwambia tukiwa hapa kona ya Makueni, wewe upelekwe shule uweze kujua kitu inaitwa diplomasia ni nini. Wewe urudi shule usome. Ruku nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwamũlũnga Gachagua ĩtina wake kũvũthĩĩsya ũmbano ũũ, aiweta kĩeleelo kya atongoi aa ma nthĩ sya ĩlembeta ya Africa kũmbana na president wa nthĩ ya France ta kũneenanĩsya maendeeo, ũndũ ũmwe na kwaka ũnĩ wa Kenya. Ya kusaidia mataifa tofauti ili watoto wetu tuweze kuwaachia nchi ambayo iko na nguvu, nchi ambayo iko na maendeleo. Maneno ya maji, maneno ya stima ama kawi, maneno ya biashara, maneno ya ICT, maneno ya artificial intelligence, kuhakikisha kwamba watoto wetu ambao ni wadogo wako katika mashule na universities, miaka ambayo inakuja 5, 10, watakuwa wanakaa sawasawa, wanasikia wako katika nchi ambayo imeongozwa vizuri. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma sub-kaũntĩnĩ ya Makueni, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau.